Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин наймадахи ангиин һурагша Базаржапов Ардан. «Алтан уургай». Хэжэнгын дунда һургуулиин 50 жэлэй ойдо зорюулагдаһан шүлэг. Хотогор сэлгеэ Хэжэнгым хоймор тала голлуулан, гээгдэнги харанхы арадым гэрэлэй элшээр амилуулан, олоной хүсэлөөр мүндэлһэн урихан уургай орбойһон ха. Далижан хүгжэһэн дальбараанаршни дандаа олоороо суурханхай. Ута замдаа зоригжуулдагшни удхатай байһанаа харууланхай. Хахад зуун жэл соогоо халуун элшэдээ далижуулаа. Үжэлһэн олон хүгшөөшэдөө баярай юрөөлөөр халябалши. Хэжэнгынгээ алтан уургайе хэтэдээ дурдагшад олон лэ. Хэжэнгын алтан уургай хэтэдээ ашатай мандаарай.